Ama neçin yok taa karaçobança bir dä kiyat? Hazırlêêr, o diil bir günün işi. Onu yok nicä tülän на заказ yapmaa. Gagauzların lääzım olsun kendi muzeyi. O bütün yaşaması yazdı. Yazdı gagauz dilindä, ana dilindä. Verdilär ona kolaylık, çekettiler muzey. Vermişlär ona bir eski bir yapı, yap, hep geçecek senin havezin. Ani havezini alsın deyni. İlk resimci gagauzlarda Karaçoban. İlk skulptor. Demeyecäm, ani o heptän ilk член Союза писателей СССР. Tanasoglu ilkti. Bana deyni muzey o bobamın acısı. O kardaşımın soluyu, kardaşımın can diriltmesi. O benim nicä bir küçük kardaşım. Eni bakış, eni soluk. O yaptı ölä bir ekspoziţiya, angısını büündän-büün biz kullanêrız. Aslında şu biz diiştirdik. Ondan sora Bakın, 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 kim büünü buyurdu hem geldi podkastımıza, İi Çoban kanalına. Lüdmila Dmitrievna Marin. Anılmış gagauz yazıcısının, peetçinin, dramaturgun, fotografın, muzey toplayan hem kuran, rejissörun hem taa başka çok işlär, Dmitriy Karaçobanın kızı. Da biz büün lafedecez meraklı çok temalar için. Bilerim, ani bu temalara bendä dä vardı soruşlar, hem nasıl ideyalar paylaşmaa, hem sizdä dä, sevgili siiredicilär, bilerim, ani bu vardı. Lüdmila Dmitrievna, siz sayêrsınız mı bobanızı geniy? Neçin? Zaman eersiniz, İlya. Zaman eersiniz, siiredicilär. Geniy, o gösterer insanın Allahtan vergisini. Geniylik o diil kazandık işi. O verili, vergi işi. Da bana geler, ani Karaçoban akına geniy. Ona Allah o kadar çok verdi. Verdi, ama taa bir iş ona verdi. Pek büük çalışkannık. Da te o çalışkannık o geniylii çıkardı üzä. O herbir taraftan, çok taraftan yaradıcılık zanaatı, yaradıcılık uuru çıkardılar onun o geniyliini. Ölä üzä, angısını biz göreriz sora, gördük onu çok sora. Birdän Karaçoban ölä bir diildi görümnü kişi. Diildi herkerä ölä. Bu halizdän Allahtan bir baaşış. Açan insana geler hem bölä aydın insannar, onnar çok yok. Onnar yok nicä dä olsun çok. O nicä tuz, o azıcık, ama o verer dat bütün halka. Herbir halkta var ölä kişilär. Ne mutluyuz, ani bizim halkımızda da bu var. O halk, neredä yok bölä kişilär, yok nicä halk olsun. Zerä onnar maana kurêr. Bu insannar o insanın canını laflara ya da bir başka incä zanaat formasında gösterer. Da, bakılsa te bu da yapêr fark, razniţa halkın hem bir plemä arasında. Açan derindän incä zanaatlar var, ozaman olêr haliz derin bir halk. Karaçoban o gagauz Leonardo da Vinçisi. Ölä ona deerlär. Kimisi zerä çok, çok uurda o talantlı. Nicä bir человек эпохи Возрождения, diriliş epohasının kişisi, zerä o zamannarda, açan tamam te Evropada uyanardı nicä zanaatlar, bilim, ozaman pek çok insannar, bilim insannarı çok iştän zanaatlanardılar. Te Da Vinçi dä bir pek, pek büük örnek bu iştä. Da te gagauz istoriyasına da geldi bu diriliş, bu uyanış periodu. Da te o periodu başladı Karaçoban. Elbetki, hazırladı ona toprak Mihail Çakir, anılmış. Ama neçin yok taa karaçobança bir dä kiyat? Onun kiyatları var, ama onun için bir derin aaraştırma kiyadı. Neçin yok sizin için? Ne zorluklar var? Lääzım tutunmaa da yapmaa. Ama o bana geler, ani bir taraftan, ani bän var nicä vereyim material, ama te o kişi, angısını bän bilerim, ani yapacek. Da lääzım tutunmaa. Yavaş-yavaş olêr, toplanêr. Demeyecäm, ani heptän durêrız sıfırda, temelsiz. Var, var, çok yıl taman çeketti. Çok ii aaraştırdık onun, Karaçobanın resimnerini. Bilersin, ani hepsimiz söleeriz, ani resimci yaptı 50-dän zeedä resim. Neredä onnar? Siirek kim biler. Söleer, hepsicimiz bileriz, ani Karaçoban o heykeltıraş, skulptor. Ama neredä o skulpturalar kaldı, sade edi muzeyin içindä var. Kalanı bilinmeer. Da biz aaraştırdık. Çok yıllar aaraştırdık. Da yavaş-yavaş çıktı dünneyä te bu katalog, angısında büünkü gündä var nicä insan bakıp sölesin, bir nota koysun. Heykeltıraş mı? Skulptor mu? Osa diil mi skulptor? Hudojnik mi? Osa diil mi? Herkezin var kendi bakışı, kendi dünneyä hazırlanması da, herkezin var kendi uuru. Da kendi uurundan baktıynan var nicä versin, koysun, bir notalasın Karaçobanın yaratmalarını. Çok yıllar biz toplêêrız onun için materiallar. Tölä ayırı fayllara koyêrız. Burada 86-da nelär çıkmış, 86-cı yılda. Onun için neredä, nesoy kiyatlarda, nesoy kaynaklarda, gazetalarda, her erdä, neredä bulabilärseydik, toplêêrız. Da açan duyacam, ani te topladık, açan toplandı. Bilerim, ani Vera Petrovna Çimpayiş, bibliotekar, o taa universitettä çalışardı, Janna İvanovna Dyaçuk deerim, bän ona deerim Dyaçuk. Onnar hazırladıydılar bir библиографический перечень. Da bän bir şey baktıydım, ama gördüm, ani bendä var taa ne zeedeletmää, nelär zeedeletmää. Da ne zamansaydı, te açan duyacam, ani te bulamêêrım başka bir şeycik, toplayamêêrım, zeedeledämeerim bu papkaları. Da ozaman çaaracam bir yardımcı, da deyecäm, işleyelim. Da olacek bunda библиографический перечень. Taa bir iş, naşı bizdä şindi olêr, te tanısın bizim karısı Sveta, Sveta Karaçoban. O da şindi işleer perepiskasınnan, kiyatlarınnan, kiyatlaşmasınnan. Onnarı yazêr kompyutera, onnarı sade yazêr, ne kabletti Karaçoban, a ne Karaçoban yolladı. Onnar yok, siirek kiyadın var kopiyası. Pek siirek. Onun için bu olacek, nicä deyecez, ani bir taraftan kiyatlaşmak. Ona kitaplar, angı kiyatlar ona gelmişlär. Onun kiyatları kalmadı mı? O kopiyası yazmardı. A nesaydı, Pokrovskaya yolladı, verdi. Demäk, o yolladı da o kiyat o insannarda. O kiyat o insannarda. Zor bir iş toplamaa, almaa. Diil, şindi o vardı dostlarımız, onun dostu vardı. Açan Karaçoban bitirdi burada üürenmesini, onu koydu neetinä rus dilini derindän üürenmää. Da gitti Harkova. Harkovda Çernogorskiylän aylesinnän dostlaştı. Da onnarda yaşadı bir parça vakıt, işledi. Da onnarlan o kadar adık derin te de bu dostluu, baalantıyı yaptı. Ani çok yıllar, çok yıllar, ne kadar Karaçoban yaşadı, o onnarı hiç unutmadı. Kiyatlar onnarda, Çernogorskiylerdän kiyat gelärdi, portret gelärdi. Da sora bir parça vakıtta hepsicii unuduldu, tölä. Da bän bulduydum onun kızını. Da ondan istediydim, ne var perepiska. Ama şindi o insan da, bana gelän pandemiyadan sora o da geçindi. Da связь yok hiç, baalantılar yok. Da o da gitmeer indi Çernogorskiye, onda kendi kocasının kendi labı var. Da deyim, ani tölä toplamaa birär-birär kırıntı-kırıntı dünnedän zor. Da. Bilmeerim, bekim var nicä, ama bän kolaylaştıramadım bu işi. Da, da. Elbet. Nu, hazırlêêrız. Hazırlêêrız. O diil bir günün işi. Onu yok nicä tölä на заказ yapmaa. Da. Onu tölä buluştuk, kimin nasıydı, nasıl söledi, nesä meraklı. Var işlär, angılarını bän bilerim. İslää. A naşı bän bilmeerim, gelerim, yazıvererim, toplayabilirim. Da onun için bana geler, ani bän yazmaa yazabilecäm, ama benim olacek субъективный взгляд, субъективное мнение. Burada lääzım olacek bir akına, ani aaraştırıcı, derin aaraştırıcı da. Ama taa, bana geler, ani taa az material. Hep lääzım toplamaa, toplamaa da. Bu önemli, yardım etmedän insana annamaa kişi için bir şey, insan annamayacek. Ya da o kadar adam payına koymayacek onu. Lääzım yardım etmää, bu pozitiv kritika lääzım olsun. Bir taraftan, te şindi, bitki momentlär, bitki vakıtlar, çok, Karaçobanın çok çeketmesinä var, deyecez, kötü harakteristikalar, kötü, bana deyni, bana kalsa, ani onnar diil ii niyetlän, neysä, koyulu soruşlar. A şindi muzeyin kurulması deyni. Vardı gün, vardı sentäbr ayın 16-sı, 66-cı yıl. Vardı kişi, İvan Antonoviç Dyaçuk. Vardı kişilär, angıları açtılar muzeyi sentäbr ayın 16-sında 66-cı yılda. Нет, diilim şanslı. Da te bu momentleri olsa, akına, ani bilsän, naşı insana taa şüpedä, ne za temalar taa derin, diil acıklı, diil neysä. O temaları olsa te toplayıp, soruşları toplayıp cuvapları bir kiyada, bir topluma. O zaman taa dooru olacek. Allah verärsä yaşamak. Da, da, da. Allah yapabilärsiniz bu işi. Halkımız da şükür edecek sizä. Akıllı Solomon yazêr, Bibliyada var onun lafları, ani bütün averiyannan, bütün varlıınnan, hepsi paralarınnan topla bilgi. Demäk, sevmää bilgiyi. İslää. Sora hep Solomon yazêr, hep Bibliyada, ani во многой мудрости много печали. Çok akıl toplayıp, çok kahır da toplêêrsın. Da ne kadar taa çok insan yaradêr, taa çok akıl ona verili, ya da alêr kiyatlardan, o kadar taa çok kahır da geler canına. O yok nicä, yok nicä sän incä zanaat yaradasın da olmasın sendä te o güreş, bu Weltschmerz, nemţelär söleer, вселенская тоска, bu dünnä kahırınnan sän güreşmeersin. Hepsi yaradıcı insannar hep güreşer bununnan. Sizin bobanıza, Karaçobana ne kahır verer canına? Ne temalar için o pek duyardı, nicä demää, te canında kahır, duygu? O bütün yaşaması yazdı. Yazdı gagauz dilindä, ana dilindä. O diil sade yazardı, o insandan toplardı o sözleri, o laf birleşmelerini, o cümleleri, halk cümlesini, halktan çıkan cümleleri. Onnarı koyardı kiyatlarına, annatmalarına. O istärdi korumaa dilini. Zerä yazmadan o ölecek. Yazmadan o ölecek. Şindi? O bütün yaşaması savaşardı, ani adetlär kalsınnar. Kalsınnar te o gözäl, pak halk adetleri gelän zamannara, gelän insannara deyni, uşaklara deyni. O resim edärdi. Alardı bir adet, o adeti resimnärdi, nicä becerärdi, kartinalar yapardı ona. O adeti yazardı, kendi annatmalarında. Onun için peet baaşlardı, koyardı. Onun için film çekärdi. O bir adeti, o her taraftan savaşardı o bir adeti çıkarmaa üzä, hem dä ölä opisaniye yapmaa ona, ani hepsi annayabilsin. Profesorlar da, kırcı da insan, hepsicii kendi bakışınnan annasın da bilsin, ne türlü, naşı, nesoy yaşamaktaydılar. Hem dä diil o için, ani te büünkü gündä te çok gülmä almak, bölä, bizdä büün demokratiyaylän baalı bu karılar da bir uurda, bizdä şindi karı kendi, neysä, kendiliini taa çok koruyêr. Ama bir parça vakıtta vardı adetlär, var, angılarını Karaçoban çalışardı göstermää, karının rolü yaşamakta. Da o da bir problema. Küsüsüz, battırmadan o açıklardı karının aşırıda durumunu, ama onun kufedini, ana kufedi, o pek büüktü. O istärdi adetlerdän kaarä, o istärdi toplamaa bizim için, bizim tarihlär. O bilärdi, ani Maşkov, Çakir, onnar toplamışlar hepsicini gipotezalar, Dmitriyev, kimmiş o gagauzlar. Da o koyduydu neetinä, o Pokrovskaylan danıştıydı. Da Pokrovskaya ona annatmıştı kendi bobasının yaşamasını, a bobası o заведующий отделом религии в музее религии. Orada onnar kendi uuru. Da danışarkana, o herbir kişi, o çoyunnan danışardı, açıklardı kendi neetlerini. Da açan annadı, ani lääzım o köşä, neredä toplanacek resimnär dä, neredä toplanacek yazılar da, bilgilär dä, o lääzım olsun bir muzey. Gagauzların lääzım olsun kendi muzeyi. O çekettirdi onu. Ki ona yardım yoktu. O sana, nicä çoyu, diil çoktan işittim bir, neysä, fraza. Ani öndercilär savaşardılar, bradılar, verdilär ona kolaylık çekettirsin o muzeyi. Vermişlär ona bir eski bir yapı, yap. Hep geçecek senin havezin. Ani havezini alsın deyni. A Karaçoban da o havez geçmedi. Da o ilerletti kendi te muzeycilik uurunu. Da herbir iş, çok iş, naşı gagauz bizim halkımızda te laflan ilk baalı, o baalı Karaçobannan, Beşalmaylan, muzeylän. İlk resimci gagauzlarda Karaçoban. İlk skulptor Karaçoban. İlk, demeyecäm, ani o heptän ilk член Союза писателей СССР. Ama Tanasoglu ilkti. Ama büünkü gündä o tek bir profesional şair. O bitirdi literatura institutunu, hepsicii biler bunu. O da, deyecez, ani ilk hem dä te o ilk muzey kurucusu. Çok kişilär deer mi, kinocu gagauzların, gagauzluk, gagauz kinoculuun uurunda o genä ilkti. Aktör ilk, dramaturg ilk, sţenarist, hepsicii onun önündä gagauzlarda yoktu bu iş. O ilkti. Da. İlk çekettirdi, ilk yollandırdı. Tanıdı, tanındı, tanınmadı, açıklandı, açıklanmadı. Orada uje, ama taa bir iş. O naşı da yapsaydı, o yapmardı, ani o yapmadı da, te yaptı da beklesin kendinä bir nota. Ani te молодец, islää yapmışın. Ya ki da kötü yapmışın deersin. O beklämärdi notalasınnar onun işini. O alatlardı yaşamaa, yaratmaa. Ne geç bizim incä zanaatımız, hem ne geç bizim halkımızın bu eni uurda durumu. 60-cı, 70-ci yılları lafedersiniz, dooru mu? Dooru. 50-ci dä bir şey. Aha, 50-ci. Saa olunuz. Bu pek meraklı bir, ama da te sizin bakışınız, neredän geler Karaçobana bu talant? Evdän, anasından, bobasından mı? Beki kimsä, avtorları, onnarın biografiyası yapêr, o kadar adam olaylar, streslar, özel işlär yaşamışlar, ani yok nicä yazmasın bu işi insan. A kimsenin anası o kadar adamı üüretmiş, o kadar sevmiş, o kadar dünneyä bir original bakış vermiş, o bu onu kurmuş. Kimsenin dädusu kimseydi, oradan kan çekiler ya da türlü-türlü. Te sizin bobanız Dmitriy Karaçobana neredän geler bu talant, sizin bakışınız? Te naşı söledim sizä hererdä. O topladı hepsindän. Onun anası altı dil bilärdi. Pek akıllıydı kendi zamanında, ki pek akıllı insandı. O Başküüyündän dä inancı insandı. Başküü o şindiki Kirsova? Kirsova. Ha, kaç dil bilärdi ya, sölä? Altı. Altı. Ne dilleri? Çekedecez rus dili, bolgar, gagauz, türk, rumun dili, hem dä alman dilini. Alman dilini diil, diil ani ölä pek islää. Ama annaşılardı da. Te bobam da üüretti, o da alman dilini üürendi, o da bilärdi. Annardı, ikidä birdä alardı kiyat da, savaşardı unutmamaa, okuyardı alman dilindä. O bir iş naşı yaşamasında onu zorlatmadılar. O zorlatmadılar, koymadılar onu kır işini. Ama o kendisi te naşı, ona verdilär o kadar da büük serbestlik. Te isteersin, naşı isteersin, onu da yap. Ama Bu siirekti o zamannar. Sizä hepsini zorladılar kıra işlemää sabaadan, çoban. Kıra, kazma. İsteersin, istämeersin, gidip dä işleyecän. A onu zorlatmadılar. Bu siirek bir iş o zamannara deyni. O kendiliindän yapardı. O hızlı gidärdi, o yardım edärdi kazmaa da. Hem dä taa bir iş, onun bobası da, bobası da, demeyecäm, ani pek büük üürenmesi vardı, pek derin bilgileri, ama o kemençedä çalardı. O kadar da bir virtuoz kemençeciydi. O halk türkülerini, kendi melodiyalarını çalardı kemençedä. Yaradardı. Yaradardı. O, işittim, bän, nicä, sän bir kişi elä yaşamda işittim bir kişidän, ani o ikidä birdä düünnerdä dä çalarmış. Ama deerim, sade bir kişidän işittim, başkasından işitmedim. Ölä bir samorodok. Da açan, gerçek bu kemençä için, açan vakıdın birindä Karaçoban gitti üürenmää. O zaman para lääzımdı, ruba lääzımdı, çok işlär lääzımdı da, para da yok. Da alêr da Nikolay Nikolaeviç satêr kemençeyi. Ani olsun ooluna yardım, yola para, kiyatlara para. Hepsi, o sıkıntı duymasın kendinä, ani para beterinä nesä olmadı. Da açan armataya gitti, askercilää gitti oolu Dmitriy Nikolaeviç. O zaman o 3 yıl askerciliini yaptı на Дальнем Востоке. Da dinnenmäk hepsicinä vererlär увольнение, увольнительную. Evä gitsin. Ya da o kasabaya çıksın. Oraya, kasabaya tölä yakın. Увольнительную, yakına. A o gidärdi trennerin vokzalına da kömür indirärdi. O разгружал vagon. Kazanmaa biraz. Kazanmaa. Da o yandan aldı bobasına bir kemençä. Geeri. Geeri. Geeri onu çevirdi kemençeyi. Kendisi dä, bän yoktur işittiim bir kerä bilä. Ama vardır insan, var insannar söleerlär, ani o kendisi dä çalarmış kemençedä. Karaçoban. Karaçoban. Diil ölä. O açan biler, ani o diil profesional, o, ani kimsä dä ondan taa islää naşsa yapêr. O tarafta savaşêr, ama yavaştan savaşêr üürenmää, denemää kendini bu uurda. Ama taa bir kerä söleyim, o bir kerä bilä diil yapmardı, bişçik yapmardı notalamak için. O hepsini naşey yapardı, o yapardı. Kaliteli, derindän, halis. Hem dä isteer kendisi deyni o işi. İsteer kendisi. Cuvap ettiysem sorunuz. Da, bän da annêêrım. Peki, küçüklüündä, yaşamasında, gençliindä beki oldu bişey, özel olaylar, ani o duydu. Zerä te Ahmatova ne därdi İosif Brodskiy için, açan onu kaç, 20 yaşındaydı Brodskiy, ne zaman sud yaptılar ona, yolladılar ssılkaya, sora kırlattılar Soyuzdan, zerä yazardı şiir, ani pek uygun diildi, derdi. Ahmatova därdi, ya ne gözäl biografiya ona yapêr devlet. Var nicä yaşamın olayları senin yaşamını ölä yapsınnar seni, ani sän olêrsın anılmış yazıcı, ölä yaşamaa götürer. Beki bölä bişey oldu. O da vardı, herbir iş vardı. Herbir iş vardı, ama o pek beenärdi okumaa. Demin siz dediniz ilktän, ani kiyatlar. Bakın, ani o pek, o bizdä var çok tom Tolstoy için. Onun en sevgili yazıcısı Çehov. O onnardan, da janrı, annadım. O onnardan alardı kendinä. Koltsovu pek sevärdi, Koltsovun peetlerini. O alardı onnardan te o derinni, angısını o arardı. Ona lääzımdı o derinnik. Derinnik dolayda bulamazdı. O kiyatlar içinä daalardı. Bir deniz içinä dä oradan ne alabilärseydi. Elbetki, küüdä hayvan, kuş, kaz, neredä derin? İnsan var, kultura, folklor, elbetki. Ama taa derinnik sän isteyecän aramaa. Ne gözäl. Var mı Karaçobanın bibliotekası? Zerä bibliotekaya bakarak çok var nicä sölemää insan için. Sölä bana, ne sän okuyêrsın, da bän sana söleyecäm, kimsin sän, kimsin diil. Yapsın sän ölä bir spisok, bir list. Ne var Karaçobanın bibliotekasında? Bu pek meraklı. Pek meraklı. Ne zaman söleyecez orayı? Ya da makar foto yapın, polkanın fotosunu. Da bir şkaf. Kalsın istoriyada. Şkaf dolu, beş sıraylan, iki kapuylan, orada resimcilik için. Hepsicii, türlü kataloglar, türlü metodiçeskiy, metodika kiyatları, türlü biografiyalı, resimcilärlän baalı. Bir şkafta sade klasika. Ama onnar sade biografiyalar. Bir şkafta hep klasika, ama taa o da hep по периодам. Da, period var. Hronologiya da, literatura. Da, da. Ama taa bir şkaf, o sondan taa bir şkafta çeketeydi современная literatura. Orada pek Maruneviçin kiyatları, Kuroglunun, Pokrovskayanın vardı. Taa bir, naşı bän pek meraklanardım. O gezdii erlerdä hiçbir zaman da, te neredä dä üürendi, hep bibliotekalar, çitalnizalarda. Da açan muzey çekettirdi, bän söledim dä bunu, ama şindi taa bir kerä tekrarlanêrım. Ani o toplardı material da istärdi muzeydä açıklamaa bilgileri, angıları baalı Çakirlan, Maşkovlan. Bizim insan bilmärdi. Ne adları bilärdi, nicä, kimseyä bu diildi lääzım o zaman. Cenk vakıdı, doorulmak vakıdı, aaçlık, kaldırma, hepsicii oldu. Geçirdilär hepsini. Cengi dä geçirdilär. Ama onun neetindäydi koruyup, toplayıp bir erä brakmaa insana, da insan, diil ani sade unutmasın, o kalsın insanın derin fikirindä dä, ani o kadar da derin, ani uşaklarını da üüretsin. Demäk, o düşünärdi ilerisi için. Sade. Sade. Te bakılsa, te bu kalite, kaçestvo, te bu da yapêr insanı büük, aydın. O şindiki zamannan mı yaşêêr? Zerä taa çoyu insannar büünkü günnän yaşêêr. İmää, içmää, sıcak olsun, uşaklarını düşüner. Elbetki, bu normal bir yaşamak. Ama var insannar, kim yaşêêr artık geleceklän. O yapêr işin, ama annêêr sora, sora annayaceklar, sora. Onun için hızlı rezultat istäsin, hızlı kazanmaa istäsin, hızlı seni metetsinnär istäsin, yaptım, yarın hepsini de. O derin, büük, gözäl, halizdän gözäl, autentik işlär olmayacek. O şindi yaşamak da hızlandı. Onun için hepsi isteer srazu birdän, birdän şindi onu. A taa ileri diildi ölä, taa ileri. Taa raat. Raat, ama taa ileri bana geler, ani o derinnik, o taa lääzımnıydı. Büünkü gündä o derinnik lääzım. Ama te nicä siz dediniz, bana lääzım şindi. Hızlı rezultat isteer. İleri insan işä girärkän, taa göstermää kendisini islää taraftan, işlär, dayanardı, utanardı sormaa, ne kadar az ödeyeceklär, nasıl zarplata olacek. Şindi gençlär, ilk soruş, açan iş aarêêr, kaç ödeyeceniz? İlk soruş. Diil bitkidä acele. Ne kadar ödeyeceniz, ne kadar işlemää, yakışarsa taa az işleyim, taa çok ödäsiniz. Ve insan isteer hızlı. Ver, ver, ver bana, ver. Da te o egoizma, o bizi boş yapêr. Dolduramayacan içini. Paraylan, imeklän, telefonnan. Sän hep bakêrsın, da doyamêêrsın, da hep aaç kalêrsın. Ölä, nicä Evangeliyada Hristos deer, ne fayda olacek insana bütün dünneyi kazansın, ama kendi canına zarar yapsın. Yok fayda. Zerä can o en önemli. Da te, da kara çoban da te ölä insannar, onun gibi. Onnarın var işi insanın canınnan. Diil o kadar gidesi, te o lafeder candan cana. Bu bir başka bir uroven. Da o için onnar meraklı bizä. Onnar herzaman bölä tayna gibi, bölä bir saklı perdenin ardında gibi. Da onnar herzaman bizä intriga. Da, onnarın dolayısında herzaman te bu intriga da kalêr, zerä Eski Zavetta, te Bibliyada te çoklayın istoriyasına baktıynan, ozaman vardı proroklar. Onnar Allahtan ses gelärdi, insana sölärdilär. İliya, Samuil, Moisey. Ölä sora Hristos oldu. O geldi bu er üzünä, öldü, dirildi. Da ondan sora hepsi hristiannar direkt baalantı var Allahlan, Hristoslan. Da biz varınca te o, nicä demää, te o saklı işi, ani ileri sade özel kişilerä, şindi herbir kişi varınca ona yaklaşsın. Ama herbir hazır diil. Hep korkêr, hep istämeer, hep türlü işlär çıkardêr kendi önünä. Bu büük sorumluluk da. Bu sorumluluk, ответственность sana verildi, sıydı bu şafkçaaz yukardan. Ne yapacan onunnan? Te bu para tarafından, açan Karaçoban çekettiydi muzeyi, o zaman o 66-da açtı onu, ama çekettirdi 64-tän taa. 64-tä verdilär ona yapıyı, ilktän remont yapıldı. 66-da açıldıydı iki oda. Sora 67, 68-dä açıldı taa bir oda, yavaş-yavaş zeedelendi, da eski yapıda dört oda yavaş-yavaş açıldı. Ama ilktän onda yoktu yardımcı. O yapayalnızçaydı. 69-uncu yıladık yalnız işlärdi. Mamu gidärdi ona yardım etmää, paklamaa, bekim bir şey, neredäsä kiyatları erleştirmää, tozları silmää. Ama 69-da ona verildi yardımcı. Bir sekretar. Sora verildi taa, sora taa azar-azar o pek kahırlanardı, ani iş var çok, a yok kim işlesin. Da o gezärdi küüdä, sorardı bobalarına: "Versänä kızını muzeydä işlesin. Ve yakışarsa kol ver, bana lääzım yardımcı, a o uşak akıllı, o lääzım üürensin, o lääzım gitsin, neysä, bekim muzeydä dä tutunacek, işleyecek." Da te para tarafından var bobalar kayıl olardılar, brakardılar. Ama sora deerdilär, ani, bak, bre kızım, sän kırda kazmakta taa çok kazanacan. Sän doyarka, işlärkän heptän çok kazanacan. Ya sän brak o muzeyi, da geç orayı. Da naşey yapardı Karaçoban, kendi zarplatasını pay edärdi herbir insana. Evä getirmedi. O 13 yıl evä hiç bir kapeyka getirmedi. Neçin çekettirdi muzeyi, evä hiç bir kapeyka, hiç. Da o te paylaştırardı insana, ani insan neylänsä durgutmaa, ani nesoysa bir stimul, bir şey tölä te, ani ona kişilär genç, o vakıtlar yoktu o kadar çok boya donanmaa. Ama hep bir batacek canı çeker, bir ayakkapçı canı çeker. Te kişilerin başladıydı olmaa kolaylıı te naşsıydı. Ama hep o kadar o kişilär dä, onnar da gagauz kızı. Onnar da kendi adetçä korumnarını hep korardılar. Taman girer muzey işlemää, bitirer şkola, girer muzey işlemää, a evlener. Evlener. Da te pek zorca biraz çeketti o kendi yardımcılarını toplamaa bir kollektiv gibi. No, ama demeyin, ne kadar te o yaşadı orada, ne kadar işledi, muzeycilik etti, getirmärdi. Sora bir parça vakıt, açan, ne kadar da kiyat yazardı gonorara, onnarı da kapadardı muzey içinä. Taa çoyunu kapadardı kinoculuk için. O gidärdi, Kişinövda yok, satılmazdı 60-ıncı yıllarda, 50-nci, 60-ıncı yıllarda hepsicin tertiplär, ne lääzım kino çıkarmaa deyni. O gidärdi her afta, her ay uçardı Moskvaya, Leningrada, da alardı, o spisok yapardı, alardı oradan türlü-türlü baçoklar, türlü-türlü оборудование, проявительлär, закрепительлär, hepsicini korobkaylan getirärdilär. Da o koyduydu neetinä, ani yapmaa o temeli, ani onun gibi, ani te зажечь. Kiminsä te insanın da içindä açmaa o şavkı, angısının adı muzey, angısının adı incä zanaat, kızıştırmaa. Olardı. Ama kızların başka biraz, nicä kızlardan isteniler taa başka biraz. Da, da, burada zor da. Zorcaydı biraz. Bizim yaşamamız o konflikt. Taa baştan. Uşak aalêêr bu dünneyä geldiinän. Biz duyêrız konflikt, ne bizim fikirlerimiz, hem nicä bu yaşamak. Benim canım hem yaşamamın real işleri dolayısında. Bän hem başka insannarın arasında. Bu herzaman bir konflikt, hem fenalık hem iilik arasında konflikt. Bu da göklerin hem cendemin arasında konflikt. Bu bütün yaşamak o bir konflikt istoriyası. Taa eden başısından başladı o. Kain, Avel, bakın, ne yaptılar ilk iki kardaş. Elbetki, bu konfliktin en üüsek uuru, açan Hristos kruçada öldü bizim günahlarımız için da ensedi şeytanı, o yılanın kafasını ezdi da şindi biz varınca, biz inanêrız, ani o ensedi fenayı da biz şindi severiz onu da inanarak ona biz dä kurtulêrız. Ölä Evangeliya söleer. Ama te ne meraklı, ani te incä zanaat insannarı, aydınnar, onnar bu konflikti taa pek duyêr. Taa pek açık bu konflikti. Biz, özel insannar, normal insannar, taa çok, nicä demää, örteriz bu taraflarımızı pek göstermää istämeeriz, ama yudêrız, da, yudêrız, örteriz, saklêêrız, nicä demää, kaçmaa o konfliktlerdän. Ama te onnar örtmeer, saklanmêêr onda. Te bän dä nicä filologum da bakêrım yazıcıların yaşamalarına. Onnar karışık da o, sansın o yaşamanın konfliktinä, o işlerä, sansın o drakonnarın gözlerinä bakêrlar da güreşerlär onnarlan. Da kendi içindä bu derin yaşama, kendi içindä, herbiri hazır diil bu işä. Bu pek zor. İnsan ancak otursun, kiyatçık okusun, birkaç sayfa yazsın, onun fikirindä dünelär diişiler, o yaradêr, o ciddi, o taa büük işlär, nicä kosmosa, ne kadar kosmosa uçmaa olêr. Da bu bir insanın fikirciindä. Da o işi bölä insannar pek önemli da biz bakarak onnara sansın biz dä kızışêrız. Ne türlü konfliktlär vardı Karaçobanda başka insannarlan? Bu zor soruş, ama en zor soruşlar en meraklı. Başka insannarlan mı, yazıcılarlan mı, devletlän mi, bilmeerim, başkasına, te kollektivlän deersiniz, pek annamarmışlar. İnsannar isteer para, Karaçoban isteer kulturayı göstermää. Bu da insan bakêr paraya. Te, da bu da bir konflikt, da o örtärdi onu kendi zarplatasını. En büük, naşey var nicä sölemää, büük onun, diil ani konflikt, ama en büük üzä çıkarmak, o 63-üncü yılda oldu съезд Союза писателей Молдовы. Da orada çıktı tribuna, da büük съезд, büük 58-dä, neste dä 63-tä çıktı sţena, 63-tä, 58-dä o katıldıydı. Ama 63-tä o çıktı ki sţenadan söledi kendi acısını, ani yok, çıkmêêr gagauz dilindä kiyatlar. Da naşey dä çıkêr, çıkêr küçücük, azarcık, hem dä bir kırıntıcık. Da o te büük sţenada korkmadı, söledi bunu. O zaman bu ideya bir radikal bir ideyaydı, dooru mu? O, nicä, vardı nicä başkası. Annayalım biraz konteksti. Başkası olaydı, vardı nicä korksun da sölämesin bir şey. Vardı, orada diil sade Karaçoban, vardı başka yazıcılar da. Ama gazetada, bizdä var gazeta, angısında moldovan dilindä yazılı bu съезд için, hem dä lafları onun moldovan dilindä, naşey Karaçoban sölemiş o съездtä. O var, var nicä, kim isteyecek, var nicä gösterelim yazıları. O insan ona yaklaşardı. Vardı insannar, angılarının zoru vardı. O nicä deyecez deputat büünkü gündä. O kimä lääzım nesä dä çıkartmaa, bir televizor kimäsä dä, uşaklara lääzımdı televizor. Kimäsä dä, uşaklara genä lääzım oldu yaşamaa neredäsä, hadi nesä, onun yardımınnan çekettirildi восьмиквартирный ev küüdä. Kimsä dä hastalanmış, da te orada bir adam şişmiş, da hep vraçlar, doktorlar bilerlär, ani yaşayamayacek insan. Ama bari su çeksinnär deyni. O gitmiş, yumruklamış o kapuları, hiç kimsey bir erdä yok. Da oturmuş eşiklerdä, da beklemiş, ne zaman gelecek, nesä, vraçlar. A o vakıtta bölä protest, o diildi ölä bir sıradan bir iş. Da jurnalistlär yazmıştılar, Karaçoban isteer, ani Kösä Dmitriydän, nicä, yardım etsinnär doktorlar. Doktorların yardımı lääzım, aha. Da gitmedi orada, bak, ani o vakıtta kaçın çekmedilär o suyundan. Brakmadı o adamı yalnız. nu, cana yakınnık, büük cana yakın. Pek o, te hastalık için o pek... Kim o Dmitriy Köseydi ona? O, kardaş mı, dost? Ne, küüdä bir... Küüdän bir adam. Lafçı. O pek arif, akıllı. Direkt küüdän bir adam. Küüdän bir adam. Küüdän bir adam. Zerä karısı yaklaştı, yalvardı. Başka diil görmeerim yardım. O pek dostlaşardı Semön Georgiçlän Bogdannan. Da te konflikt için. Semön Georgiç pek akıllıydı, arifti adam. Pek yardım edärdi Karaçobana. Ama hep o kadar Karaçobana lääzımsaydı sade şifer. O yazêr, ani taş, eser, naşeysa, naşeysa. Yazêr taş, Semön Georgiç deer sil. Yazêr бутовый, te, taş, sil, kerpiç, sil. O muzeyi yapmaa deyni. Muzeyin sırasında. Hadi, ladno, hepsini sildik. O pek bitkiyä koyardı en lääzımnı işleri. Hadi, bari şifer ver ona. Da o te psiholog da bölä. Da o vardı искусственный konflikt. Vardı konflikt halizdän, angısını çok işlär debeştirärdi o konfliktleri. Vardı konflikt, ama o diildi konfliktin kendisi. O onnarı ölä arif sökärdi. Hep büündän-büün insan da te sırada lafedärkän, te Karaçoban te bu lafları söledi, te bu lafları söledi. O kendi arifliinnän, kendi dilini islää bilmesinnän, o şakasınnan çok işlär yımışadardı. Çok işlär sökärdi. O sanki söleer iki laf, da öbürü kalêr düşünmää, naşey söledi. Söledi da gitti. Konflikt bitti. Ama olardı, olardı konflikt, ne dä. No o pek diplomat. Ne gözäl. Bu halis, dedim, Allahtan bir talant, bir dar, uygunu getirmää, barış getirmää, миротворец. Uygunnuk ya barış, raatlık getirän bu dünneyä. Ani Matvey 5-inci glavada yazılı, Hristos söleer: «Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены детьми Божьими». Ne mutlu olannar, kim uygunnuk, raatlık getirer bu dünneyä. Zerä onnar olacek Allahın oolları, onnarın adı olacek. Ne kadar küüdä bulunmuş Karaçoban, onun anası, bobası inancıymışlar. Da o, onnar diil dä açıktan toplansınnar, ama te toplanabilärdilär. Da var insannar söleerlär, ani Karaçoban, te Dmitriy Nikolaeviç dä gidärmiş orayı, da o kadar propovedlär gözäl sölärmiş, deer, insanı aaladardı. 16 yaşındaydık, o propoved sölärmiş klisedä. O diil klisä, evlerdä toplanarmışlar. Sora nicä gitmiş işlemää, o partiyaya girmedi sondan. Hiç girmedi. Hiç girmedi. Ama te çok işlär yapabildi. Pek çok işlär. Deerlär, ani te konflikt, politika, battırmak. Bekim vardı hepsicii. Ama o yapabildi. Da. O yapabildi. Bunsuz yaşamak olmêêr. Biz, nicä biz çözäbileceez onnarı, bu soruş. Da sora te bu inancılık onun şiirlerindä dä yavaşça tölä te sade bir yalabêêr tölä bir tenecik gibi. Var mı inan, Allah, Evangeliya motivleri? Yok. Ama orada üüseklik var. Orada var te o açıklık, angısı yok nicä bu dünnedä olsun. O sade geler yukardan. Var, var orada momentlär, angısı istär-istämäz, istämedän o ayırılêr. Başlayacan düşünmää Allahça. Bu büük peetçilerin, yazıcıların yazılarında var bu işlär. Ani sıraların arasında da, demäk, diil yazılı, ama o seni götürer o duyguya, ani sän başlayacan düşünmää Yaradıcı için, Saabi için. Şindi çoyu söleer, ani bän hristianım, şindi ölä modada oldu. Çoyu beener gitmää kliselerä, inanmaa, göstermää, ani o inancı göstermää inanını. Da bu gözäl, bu pek islää, bolluk, serbestlik zamannarına etiştik. Ama o zamannar, açan Karaçoban yaşardı, hem yaradardı, o sovet zamanı, ateizm ideologiyasıydı da sän inanarsaydın da pek açık pek göstermeyecän onu. Zerä varınca zerä ceza olacek. İi, ölä devlet politikasıydı. Karaçoban o zaman nicä inana bakardı? Vardı mı evdä Bibliyası, Evangeliyası, ne därdi inancı? O taa çok ayırı yaşadı. Nicä evlendi, ona verdilär birkaç oda başka erdä, küüyün öbür kenarında, ama anasına, bobasına gittiynän, o alarmış Bibliya elinä. Tölä görmedän kimsey. O Allahlan kendisi lafedärdi. Biz bilmäm, şüpelenerim. O bunu göstermärdi alemä, ani te bän inancıyım, te bän böläyim. O hepsicini te ürektän geçirip, candan geçirip, fikirindän geçirip, bana gelärdi, alardı energiya te o kiyatlardan, Bibliya kiyatlardan. Bana geler ölä. Demäk, onda vardı bu kiyat? Evdä yoktu. Aha. Ama sorardı başkasından. O anası ona. Anasına gidärdi. Anasından alardı. O aftada bir kerä gidärdi anasına. Oraya gidärdi dä. Deerim, bän bunu aslısında söleyämeyecäm. Ama büük şans var, ani o ölä. Büük şans, zerä vardır gördüük, ki biz açan gidärdik orayı, vardır tölä te gördüüm, ani te kiyat yoktu masa üstündä. Ama sora peydalandı. Demäk. Demäk, ani Karaçoban aldı, okudu. Ölä. Ya ki, bekim babuşka, bekim dädumuz diiştirdi kiyadı erindän. Ölä bir, sade, o da bir kıpım gibi. Da, da. Siz muzeyin direktoruysunuz. Bu gözäl, ani sizin bobanız yarattı o muzeyi, Karaçoban, şindi siz onun kızınız, direktorsunuz orada. Muzeylär şindi, bilmeerim. Bän açan giderim muzeylerä, bendä var iki duygu. Bir, o sevinmäk, ani te bizim kulturamız, te ya da başka halklı muzeylerinä, te bu kalmış, bu istoriyada kaldı, muzey gösterer bu baalantıyı. Ama hep biraz kahır da. Zerä bu başka kullanmayan işlär, bu bir kulturanın bir donmuş bir parçası gibi ya da beki ölü parçası artık, beki, bilmeerim, lafederiz. Zerä muzeyä koyêrlar, demäk, var nicä bütün kulturayı da muzeyä koymaa. Demäk, o haliz yaşamakta yok, muzeydä var. Git muzeydä bak, bizdä, biz artık, demäk, muzeyä vererlär onu, neylän koparlandı şindiki yaşamak. Bu da var. Zerä sän görersin eski işleri, ani kimi kerä ölü işleri, ani biz kullanmêêrız onnarı. Başka. Da şindi, da siz herzaman muzeydäsiniz. Sizä deyni muzey o ne? O kahır eri mi, osaydı eski ölü işlerin eri mi, osaydı sevinmäk eri? Osaydı ne sizä deyni muzey? Açan bobamız kurdu muzeyi, sora oldu zor vakıtlar, 15 yıl işledi orada, sora oldu zorca bir durum. Da çıktı muzeydän, yazdı заявление, çıktı oradan. Da Tanaslan bizimnän lafetmiş. Da Tanasa demiş: hiçbir zaman, hiçbir предлог da bulma. Любой предлог bul, ani muzeyä dönmemää. Bän dönmemää. Girmemää muzeyin içinä. Hiç. Ooluna dedi. Ooluna demiş. Onunnan taa çok lafedärdi, onunnan taa çok. Zaman geçirär. Açan ona geldiydi 81-dä bir komissiya, nesä dä oldu bir, deyecez, ложный донос. Ani анонимный. Ani naşeysä dä yazmışlar o kiyatta, kiyat üzä çıkmadı. Ama geldi bir komissiya da dedilär, ne sän, neçin burada yok o, yok bu da, sölämeyecäm şindi, açıklamayacam, naşey işittim kendim, biz dä oradaydık. Da o komissiya çıkış ölä bir karar çıkardı, ani всё, kapêêrsınız muzeyi. Da muzey olmasın devlet muzeyi. Yapın, gösterin kendi çobannarınızı, kendi doyarkalarınızı, olsun kolhoz muzeyi. Küü hem kolhozun muzeyi. Ama devlet uurunda sizin, всё, hakınız yok başka. Da ozaman yazdı kiyat, da çıktı muzeydän. 8 yıl muzey Komratın filialıydı, Komrat muzeyin filialı. Sora açan geldi Mihail Vasiliç, Mihail Vasiliç Köse, o serbestliini çevirdi. Ama zorca yaptı, ona bir çok zorcaydı ilerletmää, diriltmää, enidän reanimaţiya yapmaa o muzeyi. Da Tanas açan gördü bunu, bana dedilär, girmeyim orayı. Ama bän yok nicä. Yok nicä girmeyim. Da o 5,5 yıl içindä yaptı genialnıy bir, neysä, eni bakış, eni soluk. O yaptı ölä bir ekspoziţiya, angısını büündän-büün biz kullanêrız. Aslında biz diiştirdik ondan sora. Ama te tutundu. Sora açan, ama o da adam, hem dä o da skulptor, o da duyêr, ani Allah vermiş ona bir başka, deyecez, yol. Da bir deer bana: alın, zerä bän giderim. Da bän dä uje alındım. Da şindi naşı bana deyni o muzey. Bana deyni muzey o bobamın acısı, o kardaşımın soluyu, kardaşımın, deyecez, can diriltmesi. O benim nicä bir küçük kardaşım. Da muzey, ölü muzey, bilmeerim. Bir kerä bän işittiydim, ölä bir fraza işittiydim, vardı ölä bir yortu, bir мероприятие, nesoy olduydu. Da büük-büük adamnar deerlär, o konferenţiyanın kişilerinä deerlär: sizdä var iki variant. Ya ki gideriz görmää diri teatroyu, ya gideriz görmää ölü muzeyi. Önderici, pek büük adam. Kesti kolayını. Diil kesti. O beni de muzeylär bu lafından. Da te ozaman koyduydum neetimä, ani yaşayacez. Da yaşadêrız, savaşêrız yaşatmaa herbir işi, naşı bizdä var. Sergilerä çıkarêrız, uşak toplêêrız, musaafirlerimizä adetleri göstereriz. Büünkü gündä bir var ölä bir kolaylık. İnsannar kendi parasından, bizdä yok o kadar çok para muzeydä, ama kendi parasından kendilerinä kostüm diktilär. Diktik. Da te onnarlan musaafirleri giidireriz, ani diriltmää adetleri, diriltmää. Göstereriz onnara 15-20 minutluk ilerki adeti. Da büünkü gündä var kişi, nu, geldiydi bir kişi, bir adam da deer: a bän buraya geldiydim. Te tölä gezey, gezey, o insan çok gezmiş. O gezmiş 200 devlet. Da deer, açan oturttuk zalda, dedi: a, bän buraya toçno geldiydim. Biz burada, nezamansa te gelmiş buraya, ama bän ne tuttum aklımda, zerä burada sţenka gösterdilär. Birisi dä deer: a, bän dä gördüm, zerä burada film, Karaçoban filmlerini. Nicä gördüm, film göstererlär. Biz savaşêrız, ani Demäk, sizä deyni, meraklandırmaa. Demäk, sizä deyni muzey o diil geçmişin simvolu, ama onun yardımınnan gelecää dä bir baalantı olsun. Bän dä diilim karyerist. Bän aramêêrım, neysä, ani, nicä, gitmää neysä dä. Bän savaşêrım yaşamaa te o yaşamayı, angısı bana verildi Allahtan, da yapmaa, yaşamaa ölä, ani diil sade kendimä deyni. Ama te o, kim gelecek buraya, saymasın te o muzeyi ölü muzey. Biz savaşêrız, ani herbir kişi, kim geler dürük, o lääzım gülümsesin çıkarkana. Da her küfedimizä koyêrız yaşatmaa, işlettirmää, sevindirmää, fikirindä neysä kalsın insanın. Da, da, zerä bunsuz o işlär, artefaktlar, bunnar kalêr bir ölü bir iş, bän bilmeerim, bir geldin, baktın, gittin, bir ritual gibi, bilmeerim, kulturana saygı ritualı mı? Da o bişey vermeyecek. Ama maana varsaydı, sän annarsaydın, ne o, naşı o, neyä geler, neçin o da gelecektän ilin baalı, ozaman onda olêr soluk. Da, da, da. Bu meraklı bir iş. Taa bir soruş, bir kısa, biraz, bilmeerim, provokativ soruş. Gagauz kulturasını, gagauz kulturası muzeydä mi şindi? Vererlär. Vererlär. Birdän vermää onu alli zor. Ama vererlär. Vererlär kitapları. Vermäk o işlän dä baalı, ani çaarêrlar bizi. Biz açan gideriz, neysä bir yortuya katılêrız. Biz geldiynän yazêrız otçot, portretleri, biz onnarı hepsini toplêêrız. Da geldii zamanda lääzım olduunnan biz onu çıkarêrız üzä. Da o, demeyecäm, ani verdilär bizä, zor ölä, ani, tölä, ama isteerim versinnär. Taa çok isteerim, bizim işimizdä ilk öncä demää, hayır, çok verin. Siz letopis gibi yapêrsınız, bän görerim. Pek gözäl. Bän ne isteerim sormaa. Gagauz kulturasını sade muzeyä mi braktılar? Te bölä sorayım ozaman. Demäk, kalarsaydı bizim kulturamız sade muzeydä, bu ii mi? Büünkü gündä, büünkü gündä bän sade söleyim kulturayı. Büünkü gündä kulturamız açık, yaşêêr. Büünkü gündä kulturamızı o kadar da hem kendisi yaşêêr, hem dä yaşattırêr insannarı da. Sän baksanız, ne kadar festivallär olêr. O diil ani bir taraftan kimsä dä, kim dä naşey sölesä, kimäsä zor etmiş, kimsä dä yorulmuş. Ama o yapılêr pek büük iş ilerlemäk zamanında deyni. Bu pek. Da onnar orayı da işleerlär, burayı da işleerlär, brakêrlar. Onnar pek büük. De, nicä söleyim, var vakıtlar hem taa az yapılardı, var vakıtlar, ama şindi bitki vakıtlar o kadar da büük bir iş. Yaşamak, aha, bir gürlemäk gibi. Pek mayıl olêrım o insannarın energiyasını, angıları hem kendileri götürerlär, hem çekerlär ardına, hem yapêrlar ölä bir, diil ani reklama gibi, ölä bir haber gibi. Yaşadêr. Yaşadêrlar. Cuvap edämedim, ölä mi? Annadım, annadım, annadım sizin bakışınızı da, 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 pek meraklı. Demäk, muzeydä dä lääzım olsun, yaşamakta da açêr, şindi yaşêêr bizim kulturamız. Annadım. Karaçoban şindi olaydı, ne o söleyeceydi? Neyä mayıl olaceydı? Neyi beenmeyeceydi? Neyä kritika söleyeceydi? Söleyämeyecäm. Bizi Tanas Lanota çok lafedärdi. Bän bobamı üürendim kiyatlardan, statyalardan. Bän bilerim, ani o büük adam. Ani o talantlı, ani o içtän, ürektän derin inancı kendi işinä, ani o işi lääzım yapmaa da yapardı da, bütün üreklän, bütün kuvetinnän yapardı. Ama o zaman biz küçüktük, bän etiştirämedim, taa eşildim. Etiştirämedim yaşamamda ondan taa çok. Şkolada üürenärkän gidärdik, götürärdik, doyurardık, götürärdik imää ona. Student olarak siirek gelärdik evä. Bän ölä, ani onunnan lafedeyim, onunnan tölä derin-derin temalar. Yoktu. Ölä vardı, ama diil ölä, nicä şindi bän sondan göreyim, naşey lääzımdı olsun. Lääzımdı, lääzımdı oturalım, lafedelim, yazalım. Bän çekettirdiydim dnevnik vakıdın birindä. Naşeysä dä orada yazılar var. Ama o diil o. O benim defterlän lafetmäm. Lafetsänä bobannan, te bu yoktu, az vardı bu. Bir taraftan bobamın da yoktu vakıdı bizä. Da, da, da. Siz, demäk, kabaatlamaa kendinizi burada diil lääzım zerä. Şindi naşey var. Sizin var kendi yaşamanızda. Biz yok nicä sadecä. Karı olarak var taa nesä dä omuzlarımızda. Ama te ne o söleyeceydi? Büün bana geler, ani büün o sevineceydi, diil mi, te nicä kulturanın işinä. Ani kultura var. Büün sevineceydi bilim merkezinin işinä. Ani tiparlanêr kiyatlar ana dilindä. Ani üzä çıkêr te bilinmäz, te az bilinär temalar, insannar, kişilär, o sevineceydi bu işlerä. Naşey o kahırlanaceydı. Bän sä bileyim, naşey o kahırlanaceydı. Hep bulaceydı o naşey kahırlanmaa. Zerä o vakıtlar o herbir işi naşey dä yapardı, onu yapardı. Kopardardı yaşamaktan o oluşları, onnarlan, onnar yapardı, yaradardı kendisi, ne anda zorlan, ne anda nicä. A şindi bizdä var. O zaman yoktu kiyat, istärdik kiyat. Şindi var. O zaman istärdik okumaa, şindi var da canımız çekmeer. Da te şindi bän zor söleyim, naşey Karaçoban vardı nicä kritikalasın. Te bunda vardı nicä kritikaya koysun, ani okunmêêr. Tipardan çıkêr, ama okunmêêr kimseyä bu. Büünkü gündä. Büünkü gündä hepsicii internettä, hepsicii telefonnarda. Bir orada da okuyêrlar, demeyecäm, ani okumêêrlar. Ama bekim Karaçoban vardı nicä kritika yapsın kiyat için. Neçin? O te kiyat, o birinci носитель. O taşıyêr. Onun içindä Onun için. toplu hepsi şey, fikir dä, neeti dä, terbiya etmesi dä, derinnik tä, açıklamak ta, hepsi şey o kiyatta. Onun için bekim kiyat, savaşaceydık kiyadı taa реанимировать etmää deyecez. Başka söleyämeyecäm. Bän bilmeerim. Bän te naşey da o yapaceydı, bän sesleyeceydim. Sade olsun. Yok, kaçırdım o vakıdı. Da, bu sistem meraklı dediniz. Öncä Angliya bir yazıcısı Huxley yazardı, ani taa 50-ci yıllarda, 60-ıncı, ani gelecek zamannarda da biz etiştik o zamana, te ölä dä oldu. Ani en büük zorluk, ani olacek insannarda, ani pek çok iş olacek onnarda. Çok seçim, çok varlık. Da bu çoklukta burada kapkan, burada bizä ловушка, burada bizä büük bir zorluk, büük bir kuyu. Zerä sän açan çok var dolayında azıdêrsın, doyêrsın, paya koymêêrsın da. Benim dädum 60-ıncı yıllarda bir kiyadı varmış evdä, Evangeliya. Onu da sormuş komşuda okumaa. Okumuş onu dört-beş kerä. Yavaş-yavaş bukvaları zordan baalamış. İnsan, demäk, kırda işleer. Büük universitet bitirmedi, dört klas sayıp okumuş. Da onu okudu genä, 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 genä okuyarak onu başladı yaşamasını diiştirmää. Diiştirdi onun fikirlerini, işlerini. Malim söleer: İli, yani islää oldu yaşamaa seninnän. Oku taa o kiyadı, yani islää. İleri bölä, bölä, bölä prost işlär, hep sarfoş olardın, hep bilmeerim ne, hep küstürärdin. Şindi ne oldu seninnän? Demäk, bir kiyatçık vardı evdä da onu bakarak, bu en büük dünnedä kiyat, Allahın lafı. Ama şindi bizdä ne olêr? Bizdä çok kiyat, biz istämeeriz, biz azıdêrız. Bu, demäk, Sıbıdılêr kiyat. Sıbıdılêr, fukaarlık, azlık da o prost. Demäk, hep, hep yok, hep. Ama açan pek çok, bu taa da prostmuş. Te Huxley te bu işleri yazêr da biz dä etiştik o zamana. Şindi avşam kiyat gördüm internettä, ani poliţey, bilmeerim, nesoy devlettä, poliţeylär toplarmışlar te musorkaların orada kiyatları, da yapmışlar bir büük bir, bilmeerim kaç million kiyatlan bir biblioteka. Turţiyada bu iş oldu. Turţiyada. İnsana sıbıdamış kiyatları, onnar da toplamışlar. Kim te işleer, te gübür boku kim toplêêr, onnar görmüşlär. Zamanın vakıdında, ani sendä evdä var bir kiyat, ani devlet pek beenmeer o kiyadı, sän var nicä cezalasınnar, kapına da var nicä kapasınnar. İnkviziţiya nasıl yapardı. O, da, inkviziţiyada da, da, da. Da siz dooru bunu sölediniz. İnsanın canı ölä. Bizdä var günah bu dünnedä. Da o bizim içimizdä dä var günah da. Var kötülük, var ii taraf da. Da onnar güreşerlär bizdä dä, da bu konflikt içindä kim tarıyacek, te ölä dä bu dünneyä biz bakacez. Tanasta bizim var bir heykel, var bir skulptura. O tölä bir insanın canı gibi, tölä bir сердечко gibi. Onun içindä kötülük bir şeytana benzär, bir pütrekli bir neseydi. Hem dä var iilik, iilik o bir türlü bir yala, bir türlü bir düzlük, bir kişicik gibi. Da on, tölä onnar güreşerlär. Da o netä, o ani insan her, diil sade dünnedä, insanın içindä dä dayma, dayma gider bu güreş iiliklän kötülük. Da bu, taa bunu yok nicä sölemeyim, bu heykeli, bu skulpturacıı bronzayı döküp, bronzovıy variant baaşladılar Süleyman Demirelä. Vakıdın birindä, açan 88-inci yılda geldi o Demirel burayı, onu baaşladılar Demirelä. Gözäl. Peki bu ani konflikt için genä can içindä, kalbin içindä insan. Da, da. Kim bizä yardım edecek? Ne biz yapalım, tarasın iilik, sevgi? Sade gelelim bir Yaradıcıya, Saabi Hristosa. O yaptı bizim için bunu hepsini. Sade inanalım Ona, sevelim Onu. O var yol. Te o yoldan gideräk te biz iilii, sevgiyi ayırarak enseriz o kötülüü kendi içimizdä. Da dünnä dä bundan diişiler. Demäk, devlet zakonu yap, nasıl istärsän. İnsanın içindä fenalık var. Onu te onunnan lääzım güreşmää. Bu. Te insan nasıl içindän ayıracek? Ayırarsa, te o iilii, o yaşamaktaysa iilik görecek. Kendi gözlerinnän. O canın senin gözlerinä yollêêr bir signal, nasıl ayır, seç kendinä deyni. A insan, angısı istämeer karşı koymaa bişey, ona hep o, ona neysä, ona hep herzaman nasıl etişmeer. O da hem kötülük yapacek, hem kötülük görecek. O şindi büünkü gündä bu politikaylan da karıştırdılar da. Şindi taa ileri nasıl biz bilärdik, ani biyazdı. Şindi şüpelenerlär, biyaz mı o. Karışêr ortalık. Karıştı. Karıştı, başka döndü. Da, filosofiyada ona relativizm deerlär. Şindi diil belli neredä biyaz, kara, hepsi karışık, hepsi diil kara, biyaz, ölä boz oldu dünä. Da şindi bizim zamannar pek, pek, pek önemli te o inan. Zerä inansız, Allahsız moral yok nicä olsun kaavi. Yok nicä olsun. Kant savaşardı bu işleri sölemää, категорический императив. Ama te praktika, bizim istoriyamız gösterer, ani olmêêr. Büük balık iyer küçük balıı, nicä deerlär bunnar. Kaavi bastırêr yufkayı. Yoksaydı korku Allahtan, annamak, ani bän dä, o da, kaavi dä, yufka da, fukaarä dä, zengin dä, bir Allah üstümüzdä var. O bizi yarattı, bir Hristos, bir Evangeliya. O zaman yok, te olêr tersinä dünä. Bişey yapamayacek. Da, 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 bu kahır. Ama islää, kaliteli, derin literatura, o da bir nışancık, o da bir signal verer, o da bir strelkacık gibi orayı. Te kim derin okuyêr, yok nicä görmesin bunu. Yok nicä görmesin. Okuyarak Dostoyevskiyi, Tolstoyu, Leskovu, Kuprini, başkasını, yok nicä görmesin bu işleri. Hem dä tek gagauz yazıcılarında da bän göreyim bu işleri. Dünä motivleri herzaman kalêr. Ani biz üüsüz uşakız. Da arêêrız bobayı, yaradıcıyı. Onsuz raatlık bulamêêrız. Nicä te o про блудного сына. Gerçek, hepsi yazıcılarda, Karaçobanda da var ölä bir annatma. Bu Bibliya annatmanın variaţiyası gibi. Ani bir bobada varmış iki ool, da bu Hristos annadêr. Luki 15-inci başta yazılı. Da küçük ool demiş: "Boba, ver benim paralarımı, giderim. İsteerim gitmää uzaa, sevinmää, yaşamaa, ver benim varlıımı." Bobası verer yarısını, ne ona lääzım versin. Çocuk gider, harcêêr paraları. Orayı burayı günahkär yaşamakta. Paralar biter, dostlar biter, aaçlık başlêêr, gider domuz gütmää. Da sora orada etişer, nicä deer türklär, jeton düştü. Annadı. Ya bän döneyim geeri bobama. Pişman olayım. İsteyim afetsin beni. Da yalvarayım bir parça ekmek için, işleyim onda, çırak olayım. Da o zaman döner geeri, bobası da onu beklärmiş, karşı onu çıkêr, sarmaşêr onu, afeder onu. Da deer: "Benim oolum ölüydü, da genä dirildi. Kayıptı da bulundu." Ya yapêr büük yortu, verer ona üzük elinä, eni ruba. Büük bir yortu yapêrlar, iyerlär, sevinerlär. Da bu, burada te o motiv, ani biz dä te o kayıp ooluz, biz dä kaçtık, biz dä te günahlarda, ama ne zaman bizä dä düşecek te o jeton, da annayalım, gelelim bobaya, pişman olalım, sevelim onu. O bizi bekleer. Boba o Allah, belli, te o kayıp ool da biz. Da hepsi yazıcılarda, her erdä te nasıl da derin, kaliteli, meraklı bir annatma, roman açma, var bu motiv. Kayıp insan, zorluklarda, konfliktlerdä. Hem boba da nicä o çözecek onu? Dönecek mi, gelecek mi bobaya, gelmeyecek mi? Siz ne beenersiniz, Karaçobanın en sevdii şiiri ya da annatması sizin için? Bän dä, te siz okuyêrsınız Bibliya çeketmesindän kaç kerä okudunuz? Saymadım. Olmadınız. Bän bölä... O bir bitmäz proţes gibi. A siz dä? Karaçobana danışêrım. Bän Bibliyayı okumadım bütünnä. Bölä açan bir iş, ani günahkerim. Açan var zorum, Bibliya açêrım. Açan var sevgim, dua ederim, şükür ederim, ama te Bibliyadan tutunamêêrım. Ama açan tölä olêr biraz zamanım, açêrım Karaçobanı da okuyêrım. Demäk, siz bu kiyadı bilersiniz baştan, kiyadan çok kerä. Bunu da bilerim, ama te o kiyatları, originalları. Te bunca sayı. O bir, burada sayım stihları. Var taa ölä bir kiyat, prozası. Hem dä taa ölä bir kiyat var, var nüanslar, pyesalar. Da onnar üçü toplu te burayı. Üçü toplu burayı. Da. Da bunnarı geçirdilär, transliteraţiya yaptılar, latin grafikasına geçirdilär da tipardan çıkardılar. Çıkardı onu Türksoy 2004-cü yılda. Saa olsunnar. Da, Karçevanın 70-ci yıldönümü adamıştılar. Da severim bän onu pek, bitki vakıtları, ani büünkü gündä aktual nüansları, o pyesaları, lekä, zakon, komşuykalar, onnar hepsicii bana o kadar adık. Her gün, her gün bu temalarlan danışêrım, uuraşêrım. Da. Demäk, yaşamak diişmedi. İnsannarın harakterleri hep ölä. Demäk, bu diveç temalar ozaman, şindi, 100, 1000 yıl geeri. Ölä mi? Ölä. Te bu stihi onun dayma, dayma, bu herzaman o kadar da o meraklı, ani te burada da bir o inan da. Faydasız hem dä boş, hepsinä takılma. Dünneyi donadêr zaametli kaçınmak. Yok ilim kazanmak aarayan akıla. Salt çok denenmektän geler büük açılmak. Hep bir diişlerä, ileri, yukarı çok işlär olacek, ne biz bakalım. Sade lozungları, ayoz lozungları hep lääzım olacek yazdırıp asalım. Burada te o sölämeer doorudan naşey, ama o kadar da обтекаемо. Ayoz lozungları var. O hepsicik te o kanonnar, angıları Bibliyadan kalma. Da, diveç yazılar. O pek, o kadar adık. Ama sovet kritiği beki annayaceydı bunu. Ayoz lozungları da beki Leninin, Marksın lozungları. Annêêrsınız, te burada da geniy var, ani sän sölä, bu annasın bölä, bu annasın bölä, bu bölä annasın. Da. Akıllı. Te biz lafedärdik çok muzeylär için. Ani onnar yardım eder, biz unutmayalım. Aklımızda tutalım eski işleri, istoriyayı. Umut vererlär, ani ileri dooru da gidecek bizim halkımız da bitmeyecek. Da te bu motiv, ani unutmamaa da, insannar hep güreşerlär unutmaklan. Hep biz hep savaşêrız unutmamaa. O için biz kiyat yazêrız. Bizä yazmaarsaydın, o bitti, unuduldu, öldü. Muzeyleri yapêrız, unutmamaa. Bizdä yortular var. Neçin? Unutmamaa. Her yıl bu datada olacek bu yortu. Olmarsa da yortu, birkaç yıl unudêr insan. Biz bütün yaşamamız ölä yapılı unutmamaa. Duuma günümüz. Neçin bizdä var? Unutmayalım, kaç yaşındayız biz. O da olmaydı, unudacez. Bän Afrikaya gittim te iki kerä. Çoyu bilmeer, nezaman, kaç yaşında o. Bilmeer, nezaman duuma günü. Nezamansa duumuş, yok, yok rodдом, küüdä. Kısmetli. Da, te küüdä duumuş, yok, свидетельство о рождении yok, te aşaa-yukarı bakêrsın, bu beki 20 yaşında, bu te aşaa-yukarı 30 yaşında. İhtär insan görmedim orada, orada zor yaşamak, orada pek çok yaşam. İstämeerlär ihtärlamaa. Da, istämeerlär ihtär. Da bu gerçek Afrikadan sora taa pek sevdim bizim Moldovamızı, Gagauziyamızı, işte, mutluyuz, mutluyuz, ani var bizim burada vatanımız. Da te insan hep güreşer te bu unutmaklan, isteer kalsın bir şey. Demäk, isteer diveçä deyni kalsın. Kayılsansın bu. Ani muzey dä ölä bir er, ani yapıl unutmamaa. Bir iş kimär kerä naşey bän, naşey düşüneyim. O da bir iş несправедливо tölä olêr. Neçin ani te bän gittim yortuya. Bän o yortuyu gördüm. Bän oradan aldım kiyat, koydum onu muzeyä. Ama bän gittim sayın bir yortuya. A o günä olêr o da, bu da, bu da. Da o da olêr избирательная память, tölä deyecez. İdu, biz yok nicä hepsini tutalım aklımızda. Biz Bän birkaç baş moment. Bän diil sade fikir, bän muzeyin fikirini. Muzey. Da olsa tölä dä kolaylık, ani taa çok toplansın, ama... Bana kalsa, pek çok toplanarsaydı, o olacek bir svalka gibi. O da dooru. Zerä açan taa az, sän önemli işleri, значительно, te maana tutan işleri. Diil hepsini ne bulêrsın. Ama aar, derin maanayı tutan işleri açan toplêêrsın bu. Demäk, neçin biz beeneriz taa pek film siiretmää, ne kadar onlayn kameralardan, şindi var, internettä girdin, gir Nyu Yorkun, Moskvanın, Piterin baş sokaklarına, var çok kamera. Girecän, siiredecän, ne olêr, ne insan yapêr. Girdim, siirettim, 2 minut, bıktım. Ne, insan geçer, bakêr işinä, kimsey durêr lafına. Ama film biz beeneriz, filmdä o maana var, derin. Diil hergünkü yaşamak. Koy bir kamera, bir insanın hergün ardına geçsin kamera, çıkarsın nereyi gider, nereyi yapêr. Bıkacan. Zerä bizdä çok, nu, boş var işlär yaşamamızda. Derin maana herbir lafımızda, herbir işimizdä yok. Ölä bizim yaşamamız, ne etmää. Ayırmaa, seçmää önemli işleri da onnarı korumaa, bakılsa bu. Onu, te bu ayırmak işi, bana geler, ani pek, o benim bakışım, ani pek meraklı, ani herbir küüdä açılêr muzey. Da te o muzeyä, te o küü muzeyi, orayı toplanêr te o naşı bizdän kalêr. Onnar toplêêr orayı, onnardan da sora seçili işleri biz alêrız. Aha. O da gözäl. O da biraz hem meraklı da. Da. O filosofiya bir. A, da, da. Подход. Beki te bu bizim, biz duyêrız, ani dilimiz yufkalaşêr, gagauz dili da isteeriz, nicä demää, ölmesin, aydınnar, akıllı insannar isteer, sever onu taa pek, halk da yavaş-yavaş, bakılsa, uyanêr şindi. Da beki bu bizim reakţiyamız, ani biz göreriz, ani var nicä dilimiz yufkalaşsın da gagauzlar bitsin, da bu reakţiya taa çok muzey yapmaa, taa çok kulturayı nestirmää, ani ölmesin, ani bu diri olsun, bu islää bir, annaysınız, reakţiya. Etiştin dibä, sän oradan atlêêrsın taa yukarı sora, beki bu ölä. Te bu unutmaklan biz, te bän bilerim benim dädunun bobasını. Bundan taa ileri bilmeerim neydi. Demäk, bitti. Biri bilmeer. Biri bilmeyecek dä artık. Ha, ne kadar insan bundan öncä vardı. Demäk, kaybeler, ölä bir dumanda kalêr. Naşı seni, ha? Kim yaşamış önümüzdä 100 yıl, bilmeeriz. Bilmeeriz. O toprakta, o evdä. Beki kalarsaydı da, neredäysä, benim fikirciimä sıymayacek, annaysınız, üzlärcä kişilerin yaşaması. Benim var kendi yaşamam da. Bän ilk öncä say onnarı yaşayım. Demäk, biz, da, biz burada limitirovan bizim bu akılımız bu iştä. Ama en önemli işleri biz lääzım annayalım. Da te Allah, bakılsa, yaptı bizä hepsicini, ani biz unutmayalım en önemli işleri. Ani biz seçelim lääzımlı, diil lääzımlı. Önemli, diil önemli. Ne var nicä ölsün, bitsin, dumana kalsın, silinsin, a ne lääzım kalsın halizdän, derindän. Te o işi dä te Çakirın, opa, te Çakirın Evangeliya, te o işi dä te var bu kiyat Evangeliya, unutmayalım Yaradıcıyı, unutmayalım Kurtarıcıyı, neredän biz geleriz, kim yarattı bu dünneyi, kimin biz uşakları, unutmayalım. Da te muzeydä dä hep bu funkţiya, unutma, sän gagauzsun, te senin dedelerin böläydi, oradan geler, unutma, tut aklında. Te bu Evangeliyada bütün dünneyä, bütün dünneyä bu diil, var nicä demää, muzey funkţiyası hem bilgi verän funkţiyası, unutma, unutma kimsin sän, unutma neredän geldin, ani var te o Kurtarıcı. Şindi başka türlü. Ya. Diil kiyat muzeyin, ama muzey kiyadın funkţiyasını götürer. Aha. Kiyat ölä, bu imin, te bu kiyat, bu ayozlu kiyat. Biz savaşêrız, ani kiyada nicä. Kiyada girdi, da. Bu taa da gözäl. Dooru, dooru, elbetki. Da. Onu diil lää muzeyä koymaa da orada unudulsun da, ama o yaşamakta herzaman, da. Ama var olaylar, açan biz isteeriz unutmaa. O da unutmak da lääzım. O da lääzım. Bunun var kötü işlär, angısını geçirdi. Öläysä, unutmak da faydalı. Kompyuter, te bu kompyuter, o, naşey lääzım silsin, onda sän 1 terabayt mı ne kadar? Dolacek. Dolacek, taşacek. Taşacek da bitti işin. Da. Hasta olacez, unutmarsaydık. Var insannar, kim unutmêêr, da bu da bir hastalık. Paranoya olêr. Var insan tutêr akılsında herbir ne isteyecek. Bu da diil bir saa iş. Çoyu hırsızlar, okudum, ne en çok onnar düşünärmişlär, istärmişlär en çok olsun. İstärmişlär, ani nasıl olsun da insannar unutsunnar, ne onnar kötülük yaptı. Prokuraturada pojar olsun da yansın o dokumentlär, neredä yazılı onnarın hırsızlıkları, hepsi расследование. Da te apansızdan da o bir eni yaşamak olsun. Demäk, hepsi unutsun da o enidän yaşayabilsin te o hırsız. Ama o hırsızlar kim halis pişman olêr, ani halizdän, demäk, pişman oldu, istedi, Allah afetsin da istedi diişilmää. İnanmêêrım. Var, var ölä insannar, var ölä. Kim, bekim bän görmeerim. Kim pişman olêr. Ama var türlü işlär dä, türlü aazdan. Sade aazdan. Açan Hristos da kruçadaydı iki hırsız arasında geriliydi. Biri pişman oldu, biri ifkeylän öldü. Meraklı bir iş. Allah hepsini biler, elbetki, o Allah. Ama o da unudêr. Yazılı, ani kim geler dä pişman olêr onda, isteer onu afetsin, o unudarmış onun günahlarını. Atarmış onnarı denizin dibinä, bölä bir figural bir, bölä gözäl poetik formasında yazılı. Denizin dibinä onnarı buuldarmış, o günahları, ya da arkasına, ardına atıp unudarmış. Bu da gözäl. Ani o afedip unudêr. Bir karı kendi unukalarını üüreder. Var, deer, Allah, onun yanında var, deer, ayozlar. Bil, ani te gidersin yolda, kimsey seni insan görmesin, insan tarafından görmesin. Te o ayoz herkez senin yanında. Allahta var, deer, bir tefter. Onun var iki tarafı da yaprak. Bu tarafa yaprak kötülükleri. Düşündün prost, söledin naşsıydı. O bir yazılı. A bu tarafa yazılı iiliklär. Birisinä bir çölmek su verdin, birisinä naşsay yaptın, taa naşsaydı. İslää düşündün, bir, deer, açan Allahın önünä gelersin, te tefter dä onun önündä. Da herlicem bu taraf zeedesinnän yazılıysaydı, ne kadar öbür taraf, cuvap edecän. Herlicem burada taa zeedesiysä, taa iiliksiydi, genä cuvap edecän. Düşün. İsteersin kötülük için cuvap etmää, osa iilik için. O kadar da mayıl oldum o karının bu diil ani lafına, nasaatına. Pek mayıl oldum da büündän-büün te unukalarım açan buluşacez. Ne zamansa da bän dä bu söleyecäm uşaklarıma. Genä bu nasaatı ilerlesin, kalsın. Sanêrım, hep o kadar cuvap etmää lääzım. Da, elbetki, biz cuvap edecez. Hem taa lääzım eklemää, taa bir iş, ani bizdä hep o kadar var günah, hepsimizdä. Biz duuduk günahlarda. Da var bir problema. Ani makar bir günah için varsaydı, sän artık yok nicä olasın ondan orada kurtulmuş göktä. Da bu bir problema. Da o işä Hristos verer inan bizä, afeder, da açan o afedecek onnarı, o zaman, demäk, var nicä çok iilik yapmaa, ama hep o kadar biz günahkär kalêrız. A yazılı, ani o ayoz, bişey kötü ora girmeyecek. Da o iş, sade o afettiynän, verdiynän eni yaşamak bizä, inannan biz kurtulêrız. Diilsä, islää işlär, onnar nicä bir marturluk. O göstererlär, ani te halizdän bu insan inancı. Da bu gözäl bir istoriya annattınız. Biz büün lafettik pek meraklı temaları. Bän pek beendim. Bu soruşlar bendä çoktan vardı. Da sevinerim, şindi bakılsa faydalı olacek siiredicilerimizä dä. Biz çok lafettik Karaçobançı, onun annatmaları için, onun rolü için, muzey için, unutmak için, aklımızda tutmak için. Başararak bu podkastımızı, nicä siz isteersiniz, ne siz isteersiniz, gençlär düşünsünnär, davransınnar Karaçobana hem halkımız. Siz şindi mutluysunuz mu, nicä halkımız bakêr, düşüner, ne biler Karaçobançı? Osaydı bişey isteersiniz, doorulsun mu, taa eni uura olsun? Şindi nasıl nicä mutlu. Bu şkolalarda da üürenerlär. Kim isteer, taa üürener, muzeyä gelerlär, telefon açêrlar. Büün pek kolay. Büün, yandasaydı Sibirdä bulunêr, da lääzım olêr bir şey, yazêr, portret çıkarêrız, yollêêrız, daadêrız informaţiya. Ama bir parça vakıt oldu, tölä açan bir zaman zorcaydı. Zorcaydı paklanmaa bu lekelerdän. Zorcaydı Karçobanın adını silktirmää te olmadık işlerdän. Zerä ona çok islää dä, bir şey, nicä söleyim, zor da. Ama te büünkü gündä insan sayêr Karçobanı. Büünkü gündä bän şükürüm te üüredicilerä, şükürüm te öndericilerä, angıları kendileri bilip sayêrlar. Kendi bilgilerini, saygısını uşaklara vererlär. Şükürüm, saa olsunnar, o pek büük bir iş. Da büünkü gündä Karaçoban biliner, anılêr, sayılêr. Siz mutluysunuz o zaman? Bän pek mutluyum bu taraftan, ani pek. Taa bir iş, ani Karaçobanın duuma günündä bän heptän, ilktän diildim kayıl, ama onun duuma günündä, may ayın 27-sindä, bizim kultura işçilerinin günü yaptılar. Aha. O da bir nışan gibi. Saygı nışanı. Saygı. Unudulmasın. Da, da. Şükür, saa ol, te büünkü gündä mutluyum, ani te Karaçoban dooruldu. Karaçoban için bu bilgilär dooruldular, paklandılar, silkindilär. Da kaldı te o öz, te o meraklık, angısı lääzımdı kalsın. Geçti onun yaşaması, geçirdi ölä bir elektän, ani herbir insanın yaşaması elektän geçer. Fikirdä kalêrsa hem tölä, ya ki büük kötülüklär, ya ki büük iiliklär. Ama te şükür, ani te Karaçoban büünkü gündä bölä. Demäk, saa ol, saa olsun te kişilär, angıları çalışêrlar, ani ölä dä olsun. Saa olun, ani geldiniz bu podkasta. Kalın saalıcaklan. Saa olun da dua ederim, ani Allah ayozlar herkezini koruyup canımızı, neetlerimizi, fikirimizi kantarlasınnar da durgutsunnar ikidä birdä. Ruslarda var bir gözäl bir adet. Yola çıkaceksan, otur. Otur da düşün, naşey yapacan çıktıynan. Durgutsun bizi Allah. Oturtsun bizi. Neetlerimizi, fikirlerimizi biraz toplayalım. Sora kalk da git. Demäk, üürenelim durgunmaa. Durgunmaa. Bu kantar bizä lääzım. Te o alatlamak, pauzayı koymaa, alatlamayı. Gözäl bir nasaat. Saa olun.